berkatnya di sepanjang kehidupan. Benar, Allah selalu mengarahkan berkat pemeliharaan dan kasih-Nya kepada setiap orang yang menaruh rasa hormat dan juga taat akan kehidupan yang Ia nyatakan berdasarkan dengan kehendak-kehendak-Nya. Dan itu yang akan kita lalui di sepanjang kehidupan kita. Sebab seperti itulah hidup orang yang menaruh percaya kepada Yesus Kristus Tuhan. Ia harus memancarkan kehendak Tuhan, memancarkan kehidupan yang berdampak, sebab ia dipanggil dari kegelapan masuk ke dalam terang Allah, dan kehidupannya harus selalu menjadi hidup yang olehnya nama Tuhan dipermuliakan. Tuhan telah memberkati kita, Tuhan telah mengasihi kita, Tuhan telah menyatakan yang terbaik. Dan mari seluruhnya, keluarga, rumpun kita semua, selalu meresponnya di sepanjang kehidupan, mengingat-ingat seluruh kebaikan Tuhan. Bukan hanya hari ini saja, setelah seluruh rangkaian acara ini nanti selesai, saya tanyakan ke bos, tetapi untuk kehidupan selanjutnya, bos yang pegang itu, sehingga kita bisa menjadi seperti apa kata pemazmur, menceritakan kebaikan-kebaikan Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Amin. Kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita kepada Tuhan melalui persembahan. Dan firman Tuhan berkata dalam Mazmur 66 ayat 13 sampai 14, "Baiklah kita menyerahkan tanda syukur kita dan berkata seperti pemazmur, 'Aku akan masuk ke dalam rumah-Mu dengan membawa korban-korban bakaran. Aku akan membayar kepada-Mu nazarku yang telah diucapkan bibirku dan dikatakan mulutku pada waktu aku susah.'" Amin. Syukur pada-Mu ya Allah kita nyanyikan, setelah itu akan disambung dengan pujian dari Jemaat Sa'dan. Syukur pada-Mu ya Allah, atas segala rahmat-Mu. Syukur atas kecukupan dari kasih-Mu penuh. Syukur atas pekerjaan walau tubuh pun lemah. Syukur atas kasih sayang dari sanak dan teman. Syukur atas keluarga penuh kasih yang mesra. Syukur atas perhimpunan yang memberi sejahtera. Syukur atas kekuatan kala duka dan kesah. Syukur atas pengharapan kini dan selamanya. Pujian dari Jemaat Sa'dan. Iake maleko toyang mambela, Yesu tu tontong rondongko. Nana antako, napanunduko, narapa lalan katuoammu. Moi napituk tu pelleseanmu, marundede penaammu. Tang la boyoko, tang la pusako, ke Yesu tontong urrondongko. Iake kopako, ke matakako, Yesu tontong urrondongko. Napakananna, napakatana, murapa lan mintu' tengkamu. Moi nambela tu tondok upatu, moi masusako la rampo. Nakampaiko, natammuiko, musende dio to lapekna. Mari semua yang dikasihi oleh Tuhan, kita satu di dalam doa syafaat. Kita berdoa. Kami bersyukur untuk kesempatan Engkau berikan kepada kami, Bapa, untuk menaikkan ibadah syukur di malam hari ini. Biarlah menjadi persembahan yang baik dalam pandangan Tuhan, supaya sungguh Engkau melihat bahwa segala sesuatu dalam kekuatan kuat kuasa-Mu. Ketika kami menjalaninya, kami mengimaninya bahwa semuanya Engkau nyatakan kepada setiap orang yang mengasihi Engkau dan juga mempertaruhkan hidupnya kepada-Mu. Firman-Mu, Tuhan, Kau sempurnakan, supaya kami belajar bersyukur seutuhnya di sepanjang kehidupan. Sebab seperti itulah ciri hidup orang yang menaruh percaya kepada-Mu dalam Yesus Kristus, Tuhan. Selalu bersyukur di dalam setiap keadaan, di dalam kekuatan yang Tuhan anugerahkan, dalam pengasihan yang Tuhan limpahkan. Bapa, kami juga telah memberi persembahan. Kiranya persembahan ini dapat dipakai sebaik-baiknya untuk pelebaran Injil kebenaran, dipakai di ladang Tuhan, di jemaat-Mu di Sa'dan, bahkan juga dalam lingkup yang lebih luas. Bapa, kami datang berdoa, mendoakan segenap anak-anak cucu dari orang tua kekasih di tempat ini, yang Tuhan sudah anugerahkan kesempatan Tuhan di hari ini. Mereka telah selesai memakamkan ibu kekasih. Satu kesempatan yang telah digumuli dalam waktu yang panjang, dalam kebersama-samaan mereka semua, supaya segala sesuatunya boleh berjalan dengan baik, dan semua yang direncanakan Tuhan, bahkan hari pun waktu yang kami sepakati untuk menjadi bahagian dari seluruh kegiatan, di sana kami percaya Engkau ada. Karena itu, kami mohon pengasihan kemurahan-Mu selalu Engkau nyatakan di dalam kehidupan anak cucu, rumpun keluarga, Ketika ada waktu, mereka akan kembali ke tengah kehidupan keseharian. Mereka ada waktu terpisah jarak oleh karena kehidupan. Mohon pemeliharaanmu, Tuhan. Jarak boleh memisahkan, tetapi cinta dan kasih tetap menjadi milik mereka untuk terus menapaki kehidupan. Engkau berkati juga segenap rumpun keluarga yang akan kembali ke tempat masing-masing, pun juga seluruh keluarga yang ada di kampung di sini, yang telah menyatu sedemikian sehingga saling menguatkan bersama-sama dalam keadaan, dalam seluruh rangkaian acara di tempat ini. Di sana nama Tuhan dipermuliakan. Terima kasih Tuhan menuntun majelis gereja dalam menata pelayanan hingga Tuhan seluruhnya kiranya boleh menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Terima kasih Tuhan menghadirkan pemerintah, Pak Tondokan, jemaat, semua menyatu dengan baik untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan ketika seluruh rangkaian pada waktunya seluruhnya selesai di tempat ini Tuhan, entah esok atau lusa, Engkau berkuasa atasnya Tuhan, supaya menjadi bahagian berkat bagi tongkonan di sini dan nama-Mu tetap dipermuliakan. Selesai ibadah ini Tuhan, kami akan kembali ke kediaman masing-masing kami. Keluarga yang ada di sini juga tetap Engkau berkati kami semua, supaya kami terus merasakan pemeliharaan dan kekuatan Tuhan terjadi atas kehidupan kami. Bapa, ini doa kami. Kami sampaikan kepada-Mu sebagai ungkapan syukur untuk seluruh pemeliharaan-Mu dalam kehidupan kami, juga kehidupan keluarga, bahkan seluruh yang boleh dinyatakan sebagai tanda kasih di tempat ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Mari bersama-sama kita mengangkat pujian. Bapa, Engkau sungguh baik. Dan nikmatilah penyertaan serta berkat Tuhan di sepanjang kehidupanmu. Mari terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. anak cucu, segenap keluarga, bahkan kita semua akan kembali ke dalam kehidupan masing-masing. Marilah kita terus melangkah dan dengan penuh keyakinan kita berkata bahwa kehendak Tuhanlah yang akan senantiasa terjadi dan berlaku di dalam kehidupan kita. Jadilah Tuhan kehendak-Mu, ku tanah liat di tangan-Mu, kita nyanyikan. Jadilah Tuhan kehendak-Mu, ku tanah liat di tangan-Mu. Bentuklah aku sesuka-Mu, aku nantikan sentuhan-Mu. Jadilah Tuhan kehendak-Mu, sucikan hati pikiranku. Pilihlah aku dan ujilah ku di depan-Mu sujud sembah. Demikian ibadah kita. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tapi minggu depan. Ya, baik, kita akan melanjutkan acara kita. Kita akan mendengarkan ucapan terima kasih dari keluarga yang akan diwakili oleh orang tua kekasih yang akan dipanggil Kak Sales. Disilakan. Jadi, bagaikan kalau tidak ada rotan, akar pun jatuh. Tapi ini bukan akar, tapi rotan. Kurre sumanga' lako pembawa acara. Kukua mengkatabena lako Majelis Gereja Jemaat Sa'dan, khususnya lako Ibu Pendeta yang tak henti-hentinya memberikan penghiburan bagi kita, keluarga, khususnya anak yang berduka. Jadi, kukua tabe' lako Ibu Pendeta, tabe' lako parallu tomatuanna sia siulu' sola nasang, kukua la bendanpa lan tangnga-tangngata sola nasang, la umparampo sangbuku dua buku kada, te sitetena te mangka te siduki dikaburu marampa. Jadi, iamota segala berkat pimpinan Tuhan semua, segala langkah kehidupan kita untuk dalam acaranya, diberkati Puang Matua nasang moto. Jadi perlu kita syukuri. Sebab tidak ada kata yang paling indah yang saya sampaikan selain ucapan terima kasih lako kita sola nasang, tu tang mengkataka bongi allo rampo, memberikan penghiburan. Jadi, mangka marampang dika te siduki dikaburu ina, iamoto kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang. Jadi, tae' bisa la umpambalai selain kami doakan kepada Tuhan, semoga kita tetap diberi kekuatan dan kesehatan oleh Tuhan. Jadi, sitarru'na to, dako' ke dako', bai den bo'bo' raka, wai raka tang gelas, bai tang sirundunan bangmo to, kita bangmo pasirundunan to. Jadi, dikua, iamo palambi to. Lako duka to mangura, inde Sa'dan, dikua kurre sumanga' tu selama bekerja berat inde te halaman tempat berduka, tapi dikua kurre sumanga' tu bantuanmi sola nasang, sia torro tomatuangki sola nasang, kumua ko buda tu tang palambiki lako kami sola nasang, dikua dimaafkan bangmo kan kasala. Sampai di situlah kemampuan kami. Jadi sitarru'na to, jadi tae' tu kada mangka parampo lako kita sola nasang selain ucapan terima kasih setinggi-tingginya kepada kita semua. Sampai pada moto, kurre sumanga', Tuhan selalu memberkati kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Tuhan selalu memberkati. Amin. Terima kasih kepada orang tua kekasih yang akrab kita panggil Kak Sares, yang sudah menyampaikan ungkapan hati atau ucapan terima kasih dari keluarga. Ya, sebentar kita akan menikmati berkat Tuhan lewat keluarga, dan setelah semuanya tersedia, kita nanti akan dipimpin doa oleh Ibu Penatua Agustina Bakti. Oke, inanna to ma'parenta inde, Obet, kalau tinggi teman. Kenapa kiri, mana pindah kiri, kami di sebelah kiri, kiri mana, apa, kemana seorang itu, ya? Dan susah, tapi lain juga. Sampai itu. Kenapa kamu itu bawa odong kita deh? Bawa odong. Jadi, saya diperintahkan oleh Pak Dokter untuk menyumbangkan sebuah lagu. Ya, waktu kalau ada kesalahan kami selama ini, mohon dimaafkan. Iya. Kalau salah katakan apa salahku. Oke, baik, melo lagu. Kalau benci katakan mengapa benci. Punya mata, punya hati dan telinga. Mengapa kau tak mendengar? Ini ting ting, iya, lo kumandiam cusku. Sudah habis segalanya kau berikan. Tiada lagi yang bisa aku berikan. Kau menjauh, Melo lagu. Jauh, jauh. Kau Melo lagu, pemirsa, ya. Jago berarti kasar sebenarnya. Tuh lebih mesa apa dia, nah? Nah, orang saya yang pergi ke, nah, orang ini, ya, pemerintah. Ame patokan ya, sola ame dewan. Ada yang penting apa, anu, anak tua, anu. Mai pelayan pemirsa. Ciwi. Betta mambetta. Istirahat ki kumande te pemirsa. La ditutup te live. Kalau begitu terima kasih yang sudah bergabung, pemirsa. Oh, bisa.